Posisi di gang Kapasan Kidul 4, dulu di pinggir jalan. Sekarang masuk gang karena nggak boleh jualan di pinggir jalan. Jadi sekarang masuk gang. Dulu di sini posisinya, sekarang pindah sini. Es coklat. Es coklat tambah umur. Ayo kak, kamu kak. Nanti aja kita beli es dek. Dek. Itu loh es dek. Dua. Es. Lama nggak beli sini ya, ya dek ya. Ya. Teman-teman ini Sony. Iya. Pindah dalam ya, dan belum Jopo ya. Aku kosi. Kosi saya minum ya. Minumnya ini dong. Pakai roti. Posisi di gang Kapasan Kidul 4, dulu di pinggir jalan. Sekarang masuk gang karena nggak boleh jualan di pinggir jalan. Jadi sekarang masuk gang. Dulu di sini posisinya, sekarang pindah sini. Beli apa dek? Beli apa? Es coklat. Itu pakai roti. Celop nih. Gak iso nih. Itu loh kosi. Vina itu beli es kok minum es tuh. Ini apa? Udah ini aja satu. Sini loh, kamu lihat, harus bawa sini. Es coklat gandengan sama roti. No. Ya dek, bentar dek. Rotinya dicuil. Makannya gimana nih? Rotinya disobek. Apa? Oh ya, itu enak. Rasanya apa? Coklat. Makannya gimana? Tunjukin. Kakak makannya gitu kakak. Gak di ini kak. Es batu nih. Panas. Ambil roti lagi dong. Iya. Jangan boleh. Rotine loro, pisang gorengnya situ. 6.000 berarti. Esnya 2, 16.
16 tambah 6.000 22 8.000-an. Dek Vina mana dek? Vina selesai makan es krimnya?